demonstration ke do ke la pohelo Samson Singh Ingti Park along si doji polo non ke jarso helo chot lo athema la BJP atum Samson Singh Ingti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong harpi nok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan la bangso over flyover nang selam det lo amat halake enolap lo ilitum anong kacipi ilitum ta anong kitan pu kacipi ji aphan a park an ke phalang holap lo la pen Samson Singh Ingti kumlin la pen a park ta non ka phalang holo direct ni ke la tum pi phuk pe sita arum ke jokok lo bang ing thok prat ji meni hang song pe la puson si pin chong lo si litum non Samson Singh Ingti Park chena namalong ejum dulong le det lo yo nang litum chini no Samson Singh Ingti Park along chena nam ke nilitum ta dulong le det lo pini demonstration itum ba nang pisung et lo ke di aman nang pipia kam claim et lo la BJP tu setan nilitum pini demonstration ke do ke la hello ju thang atiklo inquiry ni arboretum along meeting dolo council si ke ha la pen halada ilitum ACM amethang si pulo je inquiry ni si meeting do pot inquiry CR ni pen ke la VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka po chu beji pu karbia tom phan inglong ara tom phan ka pa chu beji pu isia si tc ARO phan tok lam chotana haladak hang da pu pe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate la pen police ta hang non puta pu pe la pen ke medical team la pen ke doctor nurse la pen ke ambulance hay hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim cleared lo la pen baru ARO phantok seta liave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer tum ke hala tum ke power do magistrate power do hala tum ke ARO tum ke magistrate power ave la tum ke training ta NP me la tum ke chini ne la si la tum phan si ke toy had long dongka ARO phan si ke toy amat abinong ke council amat si SP la pen DC phan lo tok nang ji police nang lo non magistrate nang toy do non election ke wang lo sirak anang pu sigi punang ji amat alang liuto kapang len akam si claim surong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police da hang hedet lo la pen ke doctor do manda pu pedet lo fire brigade phan da no anta pu pedet lo lama alang litum eviction sedet non ye pu ke election nang le tang lo pu chini lo he election nang le tang lo pu ke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang le tang lo puge election nang le tang lo se ta akam chen tang lo kente la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala so hota eviction ke claim ul pusi a rule along duk alang litum non ke code of conduct ta nang le lelang alang litum claim ke det lo ing long arat karbiatum pan kapachuk be alang litum apen hala puge omor sing tiso bangke arnisi great troxier kom ni litum great thang si kilo great troxier ni ha kerunia long meeting ge do alang li ge pulo la sar the phang chu phan ke rab bek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alang li eviction po pusip bu la pen ke alang li mobile phone pen a order ta nang chepeklang anotis na ng peklang amad no na bangke great troxier ni non kerepo troxier ni si eviction ji pulo alang li dum eviction se de non ki putu ka ason non ki putu dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera si ada kedam
dhondera ka alang litum CM porial body se phokrok body ba hala le alag personnel alam lo seta alang li si hada ke dam ye ni case pi yud desina alang li case along lege ka chu phut thang la chu phut un de lege sarthe phang chu case ke kaprek lege dhondera case ke kaprek lege ni tum chini dun de alang li si chini chot la pen hala le hala ta du te ni tum rap dun ji he alang li phanta rap dun ji hala ta eviction nang ji seta non la sarthe phang chu long le ke eviction ja bang phan ke dhondera case abang ka li lage sarthe phang chu case lage ai non ke alang li tum la ta claim kli sarthe phang chu along le pen eviction ta claim kli hada ke concrete building ta ve hada ke eviction joy pik hada ke chai nong kokkur la tu nang li tum da non na thek dam long ji chai nong kokkur la pen ke helang hem kim chok chak do isi ni la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pini ni ke bia hem chot na ante hala ke eviction da joy pik to wara kung chena nam Don Bosco school adung la ke kopia bosi ke eviction se derlo abinong ke ilitum aphan karbi inglong ratum han ka pachup bay la pen la bihari ba mlon punangkok lo bihar pen siwang pojo alang litum han ka phere pen a joksi alang litum eviction hai hedet la pen non ta phere lo pulte mo pita phere bo milan non election nang ele posi phere lo ponda mo pita morning isita ko MLA election do thu kende ako la phi ningkan isia phi le te ako hala VGR election nahi potungan nang ke police VGR long le pen eviction nahi puge la ke Supreme Court sige pulo Assam government ta ke pulo la pen allo ta do Assam Land Revenue Regulation along do Rule 18 along e puge hedi forthwith pusi pu notice pinang ni eviction de nahi pusi pu ai pipe de la pen non alam sige do tu ye arjulong lo nelita arjulong lo monu chohan pu bodi alang li muna chohan alang li kipu la Supreme Court order nang pe klang tha alang li ta lang thek le la as India government Supreme Court a website long lang non a order civil number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5109/2011 Jakpal Singh versus the state of Punjab and others la alang li muna chohan ta lang thek lake itu manang ha kam ve itu ta website pen si en lu ante alang li la nang pe klang tha pusi nelitum ke thek long ke phala CM phanta kang thok batahini pu body CM phan ki putot ho je nang pe klang tha kunat lo na CM phanta pulo ne tum si nang phan long pen na nang pi i nang phan kot da nang pa ching choi la bengke nang tum phan an da nang pi pu body CM phan ki pu la si la bangke pudet lo nona bangke alam ke pulo nili tum ke dak protest bom lo anut kaprek atum da arni siat atum idi ke si malom hetan nitum protest lo aku protest tu ila anke non CM bangke hala muna chohana phan ka phere mat alang li phana bangke arrest hai he FIR tapi hai he zeta non li tum bang phan ke nang arrest di tamo kupuson lo lake alam ba ke kupuson lo puta lata karjo kam ta velu itum kadu ise chini at nang po lake karbi lapen inglong rat tum phan ke thang ta ilitum bir det sita alang li ning oi ik la son no na che plan na la hala bihari atum reng chot nang ji pulo yo non li tum CM tu matha ke la si alang li hala bihari atum alang li phan kang ton ke alang li thang ta pu hai he FIR dak bia he arrest ta hai he nang arrest ji pu anta ke ther anta hai he ngapul ke ther anta he di hai he dan lo non ke alang li tu ili tu ma phan nang ther hai ili tu ma nang arrest hai la pen ili tu phan APHLC munet tu phan
police station ลงนั่งแกห้างกับปังลุ่มนนมาลอกอาเทียเวปินตะดีละปูให้ถ้ามุนาโจฮานพันมุนาโจฮานพันฮัลโหลมัน police station ไปห้างให้ลงมาปูนอน police จะอภันห้างท่าผู้พิจารณาสอนนิ่งเยทับเรตุลาอันตาปูให้ลาปอดละแกนิ่งดุกอลามการเบียตุมอิงลงอาราตตุมละเป็นคิลอนเจียอาสามิสตุมอาดิวาซีตุมอันตาละแกมาทานันจี